Mieng tabirba kuting mapu promena iko nonduna kurumjari. Ngasidi kamen taki wahang amatang lokot jaraga miyam da kudol tamjage. Ngasigi wahang di haujiki matamda Meeteigi singi thouramda pung-esei sijinnaribasi aikhoigi chatnabira haibasini. Hangbirakliba Prem Kumar Meeteigi. Prem Kumar Meeteigi wahang si matam sigi oina hangba yaba wahang ni yamna phajai thagachari aikhoigi khunai asigi chanabi si yamna ngallingai matamda pena haibasina aikhoigi khongnaba khwaidagi maru oiba khulai ama oina sijinnarapasi pena khaktani masida langdeng yeiba pena na saisak palaga langdeng na tantha piba adugi chanabi ama marakta mu haukhre adu khwaigi ingan nganba matamdadi pokpagi sibagi luhong kaihong bagi atop mitai thauram kaya gi manungda karigumba amatta leiramde yamna ngalingai dadi laida tengban mamapuda kachaba ashina aikhoi gi maru oiba thauramni adubu mioiba haibasi nongma nongmagi chawkhalakpanina pena puthorakpa langdeng puthorakpadagi langdeng pena sijinaba haure isai gi mawongna akhoi gi khunung isai hairiba isai asini karigumba yainaba khongnaba amatta yaudana sangnaramba matam amasu leirami madubu kari hai phulang isai kawi awai akhum sakpa amana hangakpa amana paukhum piba amana hangba amana paukhum piba isai da awai akhum tauba masugumba isai asibu koina khulang isai haina khangnarami no khwaide ahan bade khulang isai sini adudagi pena langdeng puthorokpani samlodana akhogi lamdam sida akhogi isai nongmai gi thauram si mawng asumaina leirambagi khudam changdam kaya thengnei aduga aikoina pung sen yeidana isai leng leptana leng aidi pala lepasibuni pala aibo haise mitaina leng kawi isai leng leptana pung sen yeidana sak sonbagi sanabi kanglon che masi chaurangna Kristabda kuntra humdoi kuntra mari kuntra manga swai manung swai dagi aikogi ining thau khuyoi tompok nongdalaren pakhang bagi mapari ningthau asigi sana haktakta ningthau asigi makhut magna pung tingdana masa magna yeidana ining thau asina hongdok pirambagi wari su ningthauron gi paringda haibade ningthauren lambu ba kauba puyada madugi machet amasu adum thengnaba yawi aduna khuyoi tongpoki matam sidagi di isai leng haibadi isai pala isai leng lepa pung sen jaiba sen na bese kortan hari duni akhoina sen kawi aduna asigi asugumba saisak saida si okhak ngallingai matamni supnagi kristagi kuntra homdoi kuntra manga kuntra taruk swai dagi sanarak paib si chaurangna chahi lising ani rom chanara abaponi adubu aikhoina khangminnaba yaba pot amadi lei ningthauron singi matamda sakpa sonbagi yeiba nataba laipaki paujen gi dabakte yeinaba pung ama leirami masi aikhoigi iningthau singna sijinarambani leihau pung kawi pung asi yeirakpada mangarak yeiragana se haibani ahumlag yeiragana paw se asini tarelag yeiragana se hairimi sabauni lanbauni asibagi pauni haraubagi pauni haibana chingba yeiriba pungsing aduda khangnabagi sana kanglon leirami asumna leyo pungsi ningthau singna sejinai pungjau haraga khangnei adugumba
pung amasu akhona ningthau singna sijinarambagi kanglon amasu thengnari aduga nonghu pung haibam su lerami nonghu pung sidi lai na yeirambani hai mi ne yeibanate lai singi haktak tasu moisu achaubu pung yeiraga paujen piba lai sing kauna na bohona bana chingbada pung si yeiraga kauramba khangna na bagi khudam oirambagi wari likhun adumak phangi aduna khwaya han bada akhona yeiba se lai haktakta nonghu pung yeiba ningthauron ge matamda leihau pung yeiba madudagi langdeng pena sijinnarakpa langdeng pena gi matungda pung sen khoyoi tongpok ke matamda sijinaduna isai leng leptana manga taret tara leptana isai punna sakpagi saisak saida si lakhibani ude hujikti western music ka hapchandana makhal mathen kaya laibase haiba phibam madudagi haurakpani haina thamjage